Хъӕуы цӕрджытӕн сӕ бон райдай райсом раджы цӕмӕй сӕ куыстытӕ бакӕной, уӕд горӕты цӕрджытӕ та сыстынц фӕстӕдӕр ӕмӕ бирӕтӕн сӕ бон райдайы къофейӕ. Ирыстоны рӕсугъд кӕмттӕ абарӕн ницӕимӕ ис, уымӕн уыдзыстӕм ӕвдисӕн абон. Фӕцӕуӕм хъӕумӕ. Мемӕ сты шофыр Бабаты Дима ӕмӕ оператор Хъоцыты Александр. Ахӕм ӕрдзы хъӕбысы зӕрдӕ домы ӕрмӕстдӕр ирон музыкӕ. Дима, байма кӕн хо. Уары йӕ буц хӕстӕ дунейы фарн, адӕмӕн цардхос йӕ бынтӕм. Быдыртӕн рахаста диссаджы хъарм, ауӕдзты хоры нӕмгуытӕм. Дунейы рухс фарны ничи у рох, йе стыр хӕс барджын уынаффӕ. Царды фыдгӕнӕгӕн ӕрхӕссы фыдох, хорз лӕгӕн адӕмы арфӕ. Ацы бынаты рацӕйцӕугӕ нӕ бон нӕ уыд, ма бауромынмӕ ма рахизӕн. Зӕрдыл ӕрбалӕууынц нӕ ӕдзӕмасты цаутӕ. Ацы фӕндагыл тӕрсгӕ куы цыдысты адӕм. Ныр та цӕуӕм сӕрибарӕй. Зӕрдӕрайы мӕнӕ ацы рӕсугъд ӕрдзы хъӕбысы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы бынат Хъемултайы хъӕу нӕу, уымӕн ӕмӕ стӕм Дзауы поселочы центры администрацийы раз. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм Галина Садулы чызгмӕ, уый дӕр Хъемултайы хъӕумӕ цӕудзӕн немӕ. Уары йӕ буц хӕстӕ дунейы фарн, адӕмӕн цардхос йӕ бынтӕм. Быдыртӕн рахаста диссаджы хъарм, ауӕдзты хоры нӕмгуытӕм. Дунейы рухс фарны ничи у рох, йе стыр хӕс барджын уынаффӕ. Царды фыдгӕнӕгӕн ӕрхӕссы фыдох, хорз лӕгӕн адӕмы арфӕ. Дунейы рухс фарн дӕумӕ у мӕ дзырд, срухс нӕ кӕн курын зӕрдӕйӕ. Мӕйы хӕрзконд фыртмӕ фехъуыст мӕ куывд, мидбылты бахус сӕумӕйӕ. Бӕласыл цъуппыл зӕрин циу ӕрбадт, рхаста йӕ базыртыл уалдзӕг. Дунейы рухс фарнмӕ фехъуыст мӕ куывд, зӕрдӕйӕ райгуырди зарӕг. Уары йӕ буц хӕстӕ дунейы фарн, адӕмӕн цардхос йӕ бынтӕм. Быдыртӕн рахаста диссаджы хъарм, ауӕдзӕн хоры нӕмгуытӕм. Дунейы рухс фарнӕй ничи у рох, йе стыр хӕс барджын уынаффӕ. Царды фыдгӕнӕг Ныртӕккӕ фӕхизӕм Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтар, Советон Цӕдисы хъӕбатыр Остъаты Агоры фырт Алексийы бюсты рдӕм. Алекси йӕхӕдӕг дӕр уыд ацы хъӕубӕстӕй, ӕмӕ йын хъӕуы цӕрджытӕ йӕ номыл сарӕзтой мӕнӕ ацы цырт. Ӕввахсдӕр бацӕугӕйӕ уынӕм, мӕнӕ ацы хъӕубӕстӕй цы адӕм ацыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ, уыцы нӕмттӕ мӕнӕ хам сынусон кӕныны тыххӕй бакодтой мӕнӕ ацы мемориал. Уӕдӕ бюст дӕр федтам, ацы рӕсугъд ӕрдзы хъӕбысы. Нӕ рӕстӕг ӕрвитӕм, фӕлӕ дарддӕр нӕ фӕндаг акӕнӕм. Куыд ӕй уынӕм, афтӕмӕй цӕрджытӕ раджы ратардтой сӕ фос хизынмӕ. Мӕнӕ йӕм кӕсут, цъӕх нӕуыл куыд хизынц, уый. Ныртӕккӕ стӕм Сохты хъӕуы. Фӕуазӕг стӕм Сохты хъӕуы цӕрӕг Устъаты бинонтӕм. Бахизӕм мидӕмӕ нӕ фысымтӕм. Мидӕмӕ бахизгӕ зӕрдӕрайы, акӕсут-ма, куыд рӕсугъд у алы малыхуызон дидинтӕн алыварс. Кӕд ӕмӕ фӕстаг рӕстӕджы ирон хъӕутӕ сыдзӕрӕг сты, уӕд куыд кӕсӕм, афтӕмӕй фӕстаг азты райдыдтой ногӕй аразын, цалцӕг кӕнын сӕ хӕдзӕрттӕ. Уӕ бон хорз! Дзӕбӕхӕй цӕрут, дзӕбӕхӕй. Куыд кӕсӕм, афтӕмӕй уӕ хӕдзар ног цалцӕггонд у, ног арӕзт у. Раджы йӕ сарӕзтат? Мӕнӕ ерын иос сӕрӕм, ерынӕй сорстом. Сӕрӕгджы ничи оли, фӕлӕ уымон хатт дӕр хом сорстом хӕзар уарзӕм джехошырон. Хошро фӕсорстам мӕ уозмӕ зӕгъы сумбунат дӕр сывӕллӕттӕн бынат о. Сӕрды-иу куы рбацӕуой, уыдон дӕр чиджы Чъребайы сӕры, чиджы Зӕджыхъӕуы сӕры, фӕлӕ уозмӕ сын сӕ фыды мыггаджы уа бынат. Хъӕуынгы бар бахизгӕйӕ, нӕ цӕсты ахадынц мӕнӕ ацы рӕсугъд аив дидинтӕ ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ уӕхӕдӕг ныссагътат. Мӕхӕдӕг сӕ ныссагътон, омӕ дӕр куы зӕгъын, дӕлӕ дӕлдӕр сордыстӕм, мӕ мын уым дзӕбӕх уыд ёлсы дӕр зыдтон ӕй кӕмджы куыд хъӕуысы, фӕлӕ омыр монаваг сӕрӕгыстӕм ӕмӕ сӕ пъланыл мын нӕ формосын нӕмой. Ныссагътон софтӕ, уарзын дидинджытӕ, хъуамӕ дидинӕгӕй фидауы. Мит куы батай, гъеуӕд ӕй райдайынц калын, райдайынц алыхуызон дидинджытӕ, иутӕ джыбтӕ вӕййынц, стӕй та иннӕтӕ ракалынц афтӕ. Мӕ суанг миты рорынмӕ джермоджертӕ бирӕтӕ нӕдӕр рафтыдтой. Уӕ хъӕуы ма бирӕ цӕрджытӕ ахӕмтӕ кӕнын фӕстӕмӕ рыздӕхтысты. Нӕджы мо хъуыстам мо дӕлӕ дӕле саренч, уыдон дӕр сӕ кӕстӕртӕ дӕле сты, зӕронд ус моджи ми бӕрӕг кӕнынч. Ничи джиппын дӕр херын мӕнӕ нӕ размӕ сӕрӕг йӕ уынгтӕ ӕфснайы ӕрбацыди Чъребо ӕмӕ мын афтӕ ӕхсызгон вӕййы хъӕлӕбаджы куы фӕцӕуы, уӕд. Никӕйджы фенджын ӕппындӕр мӕнӕ исчи куы рбацӕуы, уӕд ӕй тыххӕй дӕр ӕй бакӕнӕм мидӕмӕ, искӕй мӕлӕг уӕддӕр ӕрхӕццӕ кӕны. Мӕ взӕр нӕу Гомерӕн, рухс нӕм куы уаид Остони, фӕндаг нӕм дзӕбӕх куы уаид. Оптӕджы вӕййы мӕджы стъолбутӕ взӕр сты. Мах сты рухсауи тыххӕй. Мӕ куыд хъуыды кӕнут, ис ныфс ӕмӕ адӕм Сохты хъӕуы цӕрджытӕ ма исти фӕстӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ рыздӕха? Ерен гӕнӕн имӕ рыздӕха, йӕ райгуырӕн бӕстӕ афтӕ ничи ныууадздзӕнис. Сӕрд уӕддӕр ӕрцӕуынц, дӕлӕ быннаг хъӕуы чидӕр сарӕзта устатӕ Инал, летчик, уый дӕр сарӕзта хӕдзар. Ӕрцӕуы йӕ бинонтӕ дӕр вӕййынц ам сӕрд. Мӕ гӕнӕн имӕ саразынмӕ ноджы хъавынц, дӕлӕ фӕлӕ рауидзи, вӕццӕн хӕсгӕ дӕр нӕ кӕнынц, фӕнды сӕ нӕуи, конечно, сӕ райгуырӕн бӕстӕм сӕ куыннӕ фӕнды, сӕрд ӕрцӕуынц, баулӕфынц. Мӕ Фӕтчыгӕн ӕрсауджысты уыдон дӕр. Сохты хъӕу фылдӕр цы зайы, цы ныссадзут уӕ цӕхӕрадонмӕ нӕм куыд кӕсӕм, афтӕ дзӕбӕх зылд. Зайы, кусынджы хъӕу йеддӕмӕ джолсы дӕр зайы, картофджы ныссазӕм, лобиа, сининги дӕр джы зайы, нартхор. Фӕлӕ ничиуал та зын кусӕн у нартхор, йӕ тохно кӕнын зын у. Ахиджы зайы, алшеппӕт дӕр джы зайы, ӕрмӕст ӕй хъӕуы кусын. Мӕ ном молодойтӕ кусын нӕ уарзынц, молодойтӕ горӕтмӕ ссыдысты, зӕрӕдтӕ ма джимӕ зӕрӕдтӕн дӕр ёс кӕм у сӕ бон, мӕ ма ӕйбӕрц кусой. Хорз ӕрдзы хъӕбысы ӕрбынат кодта, дзӕбӕх бынаты цӕрут, уӕлыварс хъӕд, уӕ цуры сыхӕгтӕ дӕр ис, фӕлӕ хъӕдӕй тас нӕ вӕййы, хъӕддаг сырдтӕ дзы бӕргӕ ис, мӕ тас нӕ вӕййы уырдыгӕй исты хъӕды сырд ӕрцӕуа. Ерынджы сырдтӕ дӕр ис, фӕлӕ афтӕ ӕввахс ӕрмо никуыджы федтон ӕз ӕрмо афтӕ ӕввахс ӕрцӕуа, уый. Нӕуи фосӕн тас вӕййы уӕлиау куы ӕрцӕуой, уӕд. Хъӕуы чи цӕры, уый ӕнӕмӕнгӕй фос дӕр дары, зӕххы куыст дӕр кӕны. Мӕ зӕххы куыст кӕнут, уый бӕрӕг у, фӕлӕ исты фос дӕр исты дарут. Ой, ам лӕг, лӕг ам куы сӕрӕд, хъуамӕ фос дарой, уӕд аджиры лӕг сӕмӕ сӕрын дӕр. Фос дӕр дарӕм, раздӕр мӕм бирӕ фос уыдис. Аст хъугин мӕн уыдис. Фӕлӕ се ныцъцъус кодтам, ӕд сывӕллӕттӕ дӕр ам уыдысты. Куыстам иумӕ. Ӕмӕ мӕм ӕртӕ фонджы стури. Уыдонмӕ кӕсӕм. Скъӕтортӕ уырдыгӕй ис, нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фосхъӕцтӕггӕ сты хизынмӕ. Хизынмӕ сты. Фӕфӕстиат ис нӕ исӕн къордмӕ, не рбаййӕфтам. Тӕнджыравӕдтӕ исерын. Гати, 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 гати. Гатя, гатя, гатя. Хъӕбыс, хъӕбыс хъуысы. Ацафон фос вӕййынц ӕддейӕ хизӕны, фӕлӕ ныртӕккӕ стӕм скъӕты ӕмӕ нӕ разы сты дыууӕ гыццыл рӕуӕды. Мидӕмӕ бахаугӕйӕ, адӕймаг йӕхи нал фӕхатдзӕн, хъӕуты цы хӕдзармӕ бахызтис ӕви горӕты. Ахӕм уавӕртӕ хъӕуты куы уа, уӕд ма горӕты цы кусӕм? Раст, раст. Ӕнӕниз. Экскурсия ацӕуын кӕд гӕнӕн ис? Хорз уавӕртӕ уын ис хъӕуты цӕргӕ. Нӕ цуры ис Диакъонты Остъаты Шура, кӕцы йӕ рӕстӕджы Сохты хъӕутӕм ӕрцыди чындзы. Шура кӕдӕрынмӕ цард Сохты хъӕуы ӕмӕ дзы раздӕр цасадӕм цардис? Ӕз ӕрсыдтӕн 49 маймӕ. Ӕмӕ хиадӕрмӕ дӕн хам. Хосрон, маджерейӕфтон биродӕ, тӕхджын. Ом кӕм лӕууӕм, уым иормы тъӕпӕн старед нӕ уыди, конд уыдысты иуылдӕр мӕ тыд. Хосырге иу мӕнӕу уыди мӕ хосырге та картоф. Уӕлӕ ам та уыди ферма. Мӕ махӕккун былохсагӕй дӕр акуыстон иу цъус мӕ сӕгътӕ жауай дӕр ӕрбасыдысты. Раздӕр Сухтыхъӕу бирӕ цӕрджытӕ уыдис. Бирӕ, бирӕ. Картоф дӕр сагътой, бирӕ зӕхкуыст кодтой. Ма ма уымӕй дарддӕр хъӕуы цы куыст кодтой. Ерын уола хофтӕ кошауай хосы фӕндогел. Ма уола хавшы зӕнгӕй ку бохизой фолама. Хаум сонг дарор тафшгутамсты одуны зӕххытӕ. Ма ум хосгӕрстум кодтой. Къонотни фӕндог дӕр чи сорстой иу хот фӕлӕ Ицери жохтын дӕр нишихон ферма уыди мӕ Не, не скуыста, кала карасты дисмӕ, йӕм нӕ кастысты вӕччыгӕ зӕвӕх. Ӕмӕ ӕфсагыл сыдыстӕм райсом асӕвзына, изӕры сӕвзына, райсом асӕвза, изӕры сӕвзына. Мӕ куыстам афтӕмӕй. Холлаг кодтам, мӕхуыдтӕг-иу бон рыссывтой цыппар цъери хос куы ёсыдтӕн, уӕд мӕхӕдӕг иунӕгӕй. Ерын ма шейманӕн нудар ма дӕлӕ розаджы уыди, мӕ розаг дӕр йӕ бон нал уыди, мӕ йӕ сывӕллӕттӕ чъребой сардысты, мӕ йын йӕ фос ауӕй кодтой. Дӕле куы вӕййы, уӕд даже хӕлцамайы мӕ хӕдзармӕ, мӕ хӕдзармӕ, мӕ хӕдзармӕ. Ерын ӕз мӕн дӕр нал ласын байдайынч, фӕлӕ сбадын мӕ рбафардӕг вӕййын байдайын. Куы сфӕлмӕсын, куы мӕ сфӕлмӕсын, чӕд мӕ рбаласын. Фӕззӕджы мит куы рауары, уӕд асӕуын байдайын, мӕ уалдзӕг апрель мит куы батайы, уӕд ӕрбасӕуын, мӕ хом вӕййын постоянно. Мӕнӕн мӕ бон горӕты нӕу, мӕнӕн мӕ бон горӕты нӕу. Тыхсгӕджы кӕнын. Ошудом ему гулять. Ама зӕгъын, кӕдӕм гулять кӕнун? Ошауы мӕ горӕты дӕлиау рокас-покас кӕнун, офтӕтӕ зӕгъын нӕ. Ардӕм ӕрбашауын ма мынджы участок дӕр имӕ, алшы дӕр байтауын, алшы дӕр мынджимӕ фӕддыргъӕн дӕр алшы дӕр нын ис. Сохты хъӕуы ӕрмӕст Остъаты мыггаг цардысты мӕ цӕрынц ӕви ма дзы ӕндӕр мыггӕгтӕ? Не, не, никӕйджыры ййӕфтон чисти сӕхӕдӕг уыдысты Остъатӕ мӕ хойордӕм лыгъди ме нӕ уагътой. Тедетӕй сывӕллӕттӕм сардысты авд лӕппуимӕ иу чызг. Ма сӕ стена охтуй Остъатӕ сӕхимӕ. Ма ма лӕг сельсовет уыди, ам сӕрдар уыдисты, та сельсовет уыди мӕ дам. Авд лӕппуисты мӕ дам фиййӕуттӕ ӕддӕрсты, фиййӕуттӕн дам бӕззынц, шумогӕнӕнӕн бӕззынц, дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сты мӕ дам сӕ рожут. Ма сын стеродты хосы участок. Ма хаумыр ссардысты. Алы хъӕуы дӕр сӕхи дзуӕрттӕ, сӕхи бӕрӕгбӕттӕ вӕййынц. Ма мӕнӕ Сухты хъӕуы, мӕнӕ ӕввахс хъӕутӕ цы сты, уыдон цы дзуӕрттӕн, цы зӕдтӕн куывтой, цы бӕрӕгбӕттӕм уыдис, иумӕ уӕ дзуӕрттӕ цы бынӕтты сты? Ну, июны мӕйы нӕ вӕййын давджытӕ, давджытӕ хонӕм, давджытӕ. Давджытӕ мохсӕ мӕнӕ жор ис уӕртӕ хӕлар нӕмӕ толкӕмӕ дӕр. Уӕртӕ мис бӕлӕсты фӕстӕ нӕ зын ардӕм. Хӕбиу сухты жор. Нӕ фыдӕлтӕ уырдӕм цыдысты, нӕ фыдӕлтӕ уым куывтой. Ӕмӕ мах дӕр уырдӕм сӕмбӕлдӕм. Ис нын арӕзт навес, арӕзт дзӕбӕх. Мӕ ам сбадын байдӕммӕ. Ам нӕ бӕрӕгбон арвитӕм ныр. Ай сохты жор хонӕм, ай та хонӕм Алхасенты жор. Мардӕм мах дӕр цыдыстӕм, ӕмӕ ӕндӕр ӕм сӕм, фӕлӕ ам Тедетӕм, галин Тедетӕ сӕм чурдӕм. Далӕ уым уыдис Дӕргъджыны хъӕу, мӕ сордысты мӕ, Чъребам алыгъдысты. Фӕлӕ уыргӕ сӕм чордӕм мӕ уыдон дӕр сорыстой, бадӕн дзӕбӕх набисты сорыстой уыдон дӕр. Мӕ уырдӕм ссӕуынч мӕ сӕ жорбун ӕм орбитынч уыдон дӕр евӕт. Мӕ мах фӕбодӕм, мӕ мах дӕр шы кусорто кӕнӕм омӕ шы жоры бын. Хау мӕ уырдӕм охӕссӕм, бӕгӕны дӕр, ӕндӕр дӕр мӕ уырдӕм ссӕм, мӕ уым дӕр окувӕм, мӕ стӕй уыргӕ мӕ то уыдон тордӕм ссӕм бойдач, мӕ мохмӕ боссӕм чу. Землетрясение рӕстӕджы ныппырх ис, ныккалди. Ӕмӕ уӕддӕр бынӕй ма баззади, софт ӕрдӕгӕй дӕлӕмӕ ма баззади. Мӕ быни бодӕн фыццаг уырдӕм ссӕмбойдӕм. Бынӕн джинобе сарызти, уый джах сарызтам, хур зарызт у иуылдӕр, фӕлӕ мах уырдӕм ссӕмбойдӕм, мӕ алчидӕр йӕ кувинӕгтӕ уырдӕм схӕссын бойдӕ. Къуыпрон у дзӕбӕхрон уохӕм. Уӕлӕмӕ ссӕуджӕ, мӕ уыми бодӕн, нӕ фыдӕлтӕ уырдӕм сыдысты. Мӕ уым дӕр ис бодӕн тофтӕ, дуртӕ, раздӕр дуртӕ вӕрдтой. Мӕ разӕй ис стыр дур, ис стъолы бӕсты, хай уыди мӕ хистӕр уым ӕрбадтис. Уый ӕрбадӕн дӕр дурӕй, мӕ ис дуртыл нывтӕ, дзӕбӕх нывтӕ ис, оптӕ вӕрд сты. Мӕ иу фале та уыдис, сырӕхтӕ кӕм сыгътой, хай бынат уыди фале. Мӕ иуырдӕм бацыдысты, мӕ алчи йӕ сырагъ уым ссыгъта. Мӕ иу хӕм акуывта, стӕй фӕстӕмӕ раздӕхти, мӕ йӕ Карзинтӕ уым рывӕрдта уыцы фынгыл, дуртӕ-дуртӕ стовтӕ вӕрд. Мӕ сӕ уым рывӕрдта, уым ӕрбадтысты, уый раздӕр фыдӕлтӕ афтӕ кодтой. Ам археологтӕ уыдысты, уыдысты ам. Ам дӕр уыдысты, мӕ уӕлӕ Алхасенты жоры дӕр уыдысты. Значит, уымӕй реставрацигонд дӕр скодтой, ныссыгъдӕг кодтой, мӕ разылын кодтой. Уый дӕр калд уыди, ныккалди афтӕ, уый дӕр мӕ уый дӕр расыгъдӕг кодтой. Ӕмӕ йӕ раджабӕхтӕ кодтой уый дӕр. Мӕ мӕнӕ Чъреба уымӕ сты археологтӕ. Мӕ цыма уыцы рӕстӕджы археологтӕ исты цымыдисон мигӕнӕнтӕ ссардтой раскопка куы Ам, ам, ам ницы ссардтой, фӕлӕ мӕнӕ ам бынӕй, мӕнӕ ам бынӕй комы хонӕм уым рагон уӕлмӕрдтӕ уыдис, уӕлмӕрдтӕ уыдис уым. Мӕ археологтӕ ӕрцыдысты. Мӕ уым иу зындис дурынтӕ, мӕнӕ йедтӕ алы алыхуызон йедтӕджы зындис уым. Мӕ софтӕ сывӕрдтой, мӕ сӕ Чъребамӕ саластой. Алыхуызон мигӕнӕнтӕ зындис, уыцы рӕстӕджы бӕтчиад литровитӕ дӕр, литровиттӕ дӕр уыдис. Бӕтчиад уыцы рӕстӕджы литр дӕр зыдтой, сасуи литр сасуи. Значит, одамоги коморди, уӕд ын бӕх дӕр имӕ ныгӕдтой. Удгоса иу бӕх дӕр, уомӕ имӕ боныгӕдтой. Ма иу бӕх риуамы бӕрд уыдис сыдарид бронзови охам. Охантӕ ссардтой, йӕ ныхыл дӕр уыдис, уым дӕр уыдис. Дзуармӕ фахсдӕр бацаммӕ, фахсмӕ финамырдабонын кӕцы дзуары кой кодтат? Уомӕ Йе ном мӕсыг уыдис, стыр уӕлӕ стыр амод уыдис, уӕлӕ бӕлас стыр бӕлас куы ис. Хаумафтӕ иуылдӕр къуругом уыди, амод иуылдӕр уӕлӕмӕ, ӕхгӕд уыди иуылдӕр, бахизӕн никӕд уыди. Просто уыди дормӕ, дор дӕр уыди дурӕй. Дурӕй стыр фӕтӕн дур уыди мӕн едгӕнӕн нӕ уыди, уым исти бахызтой тофтедӕй. Мӕ иу мидӕг ӕхгӕнӕн уыди, мӕ сыхгӕдтой, мӕ уым мидӕг бахизӕн нӕ уыдис. Уый ӕртӕ раджы, раджы уыдис. Тӕккӕ стӕм мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕ сыран бынатмӕ сыдысты, нӕ фыдӕлтӕ мӕ сыбынаты куывтой, мӕнӕ Сухты Жорӕн хӕлар нӕмӕт. Хӕли уыди, мӕнӕ иу ам бадтысты. Зӕ хъуыды кӕнын, мам уыдис зӕронд лӕгтӕ, кӕсы лӕгтӕн уыдис, афтӕ дӕргъӕн боцъотӕ, рихитӕ. Мӕ уал ам бадти хистӕр. Мӕ ӕрбацыдис, торги кӕрдзин чи рбахаста, йӕ жормӕ чи ссыдис, йӕ тасомтелимӕ, йӕ кӕрдзинтимӕ ӕрбацыдис, мӕ сӕртӕм рывӕрдта. Мӕ хистӕр окуывта. Стӕй йӕ физонӕг уым систа, йӕ физонӕг къӕсӕл систа. Мӕ ехоста мӕ ивӕртӕн бохил кодта. Мӕ фӕстӕмӕ раздӕхти, фӕлӕ йе нофтӕ нал у. Фӕлӕ стӕй калди. Куыд мидӕм ӕфтӕдтӕмӕ дӕр акалди мӕ пырхыст афтӕ. Йен чи самбойда, уый акувын бад сомтелитӕ бавӕр йӕ хсӕны порысте роша мӕ хосы алыварс тазылдӕр кӕны. Бӕласы алыварс тазылдӕр кӕны мӕ стёршел. Мӕн алцуарм тыххӕй дӕр нын дзырдта, дӕрдӕбон цӕй кой кодта. Ам та бынмӕ уыдис зын зӕгъын, ам дам дуалад бынӕй нӕ иджы, мах гыццылӕй ныххызтыстӕм бынмӕ. Мӕ уыди осинтӕ, осинтӕ, вӕрд афтӕ, бынмӕ къул афтӕ, фалӕм афтӕ. Гыццыл ныххызтыстӕм ӕй, торстыстӕм ӕй, фӕстӕ сбырыдыстӕм, ныккалди йедтӕй, нывзӕртӕ ис. Майко ныккалди мӕнӕ землетрясение 91-ы, уӕд ӕмӕ сыстыридта банамал кӕсы, йӕ ныххаудтой. Ноджы мӕнӕ гыццыли доздзыд, иннӕ сыхгӕдтой иннӕ. О. Мадам дон аврги хостой ордӕм, дон. Цалынмӕ хӕринаг аразын нӕ райдыдтам, уӕдмӕ кӕд гӕнӕн ис, равдисут ын цыдӕртӕ сцӕттӕ кодтат, ӕвӕццӕгӕн. Тай у мӕнӕ цъадиссад, нартхорыссад. Ай та задын скӕнджыстӕм гъымӕй. Адо мӕнӕ едӕн къулбыхӕн, къулбых. Мӕ саразӕм уымӕн. Ай та мӕнӕ зыкка, зыкка саразыс, сыхтӕй. Утыппӕт хӕринӕгтӕ араздзыстӕм абон, кӕд гӕнӕн ис, уӕд иумӕ сӕ бацамонут. Задын рагӕй ничиуал аразы. Куыд ӕз афтӕмӕй стӕмтӕм ис ахӕм адӕм, кӕдон зонынц йӕ аразын. Йе зӕгъӕм, мӕнӕн мӕ зӕрдыл куы лӕууы, уӕд саразын. Мӕнӕ исты ид куы вӕййы, денгур ода куы вӕййы, кӕнӕ исты мероприятие дӕр бӕрӕгбон куы вӕййы, там дӕр саразӕм. Нӕуӕг зод лӕг куы саразы, уӕд шолмӕ свежий вӕййы лӕг саразы. Мӕ мӕнӕ дзыккайы тыххӕй дӕр ской кодтат мӕ, цӕмӕй дзыкка саразай, цахӕм цыхт хъӕуы, цӕмӕй хорз ивазаг рауайа, уымӕн дӕр йӕхи. Зыкка саразӕм, зӕгъӕм, ин узнуны сыхт. Знон сыгъд у, иу суткӕйы хъумӕ рацӕуа. Мӕ зӕгъӕм, ерын куы сӕнхъиза, сыгъд куы сӕнхъиза, уӕд йӕ зыкко дӕр дзӕбӕх вӕййы. Ин ой сын хъызтирмӕ дзӕбӕх нӕ федтон. Афтӕ фӕзӕгъынц, дзыкка разгӕ дам нӕй гӕнӕн ныхас кӕнынмӕ, цыма ӕцӕг афтӕ у ӕви кӕмӕндӕрты афтӕ у, кӕмӕндӕрты нӕ, ӕвӕццӕгӕн. Вӕййы афтӕ фӕдзурынц, фӕлӕ рауидзи зынгӕ дӕр фӕкӕнын. Мӕ ма хъуамӕ ӕндӕр искӕмӕ дӕр ма радтай. Куы аразай, уӕд гӕнӕн ма дӕ къух фӕрисса кӕнӕ тӕвд у, ма ма йын май дозмӕнт. Ez къухинок куад фескъухдженис. Уыдӕттӕн чи зонис, уыдӕттӕ мӕм офтӕ кӕс, уыдӕттӕ ницы зонис. Морозорбӕттон фортук. Маласарбаттан бакӕнун, уымӕн ӕмӕ къӕбицы нӕй гӕнӕн комсарӕй. Ина, сугтӕ ма банджар. Цалынмӕ задын райдыдтам аразын, уӕдмӕ мӕ къухтӕ ӕхсын. Иугӕцъыл ма ноджы ссадыр кӕн, цӕмӕй ссадыр нӕ фӕкӕнч ма, цӕмӕй тӕнӕгдӕр уо, кӕннод сур вӕййы. Иу цъус ма ссада кӕнӕм? Ссад ма иугӕцъыл. Афтӕ фаг у? Фылдӕр. Все. Мел иу мучъито сӕкӕры гыццыл сӕкӕр кӕн. Раздӕры зод иу адджын уыдис, фӕлӕ иры нохӕм зод нол вӕййы. Мел гыццыл ӕддӕр сӕкӕр, гыццыл ма кӕн. Инден доныр кӕнын, вомес мӕнт. Дон нӕмӕнгӕ хъуамӕ хъӕрмуст, гӕртӕфтӕр хорз нӕ? Нӕ, тӕфтӕр хор нӕ, фӕлӕ афтӕ хъӕрмуст. Байол схӕццӕ кӕнирын. Мӕ кӕнӕм куыд мӕнӕ кӕрдзынтӕ Азмӕнтӕй. Нӕй, сызмӕнтӕй кӕрӕттӕй дӕр афтӕ. Зермайлар кӕнӕм дон. Чумирын охӕссӕмӕй мӕ тебӕй ныккӕнӕм. Азмӕнтон бацъусны? Хорз йӕ фӕрстӕн сӕр. Рахӕссай. Ахӕссӕмӕй? Сынджыр кодтон, цӕмӕй нӕм монын дӕсо. Ма гӕнӕн ис сурӕт царвыр кӕнын ӕви кӕй куыд фӕнды афтӕ? Кӕй куыд фӕнды афтӕ. Уӕлетой сор ныккӕнджыстӕм. Иуылдӕр бауыр кӕнын, нӕ? Абон тынг ма бойзӕуӕт, андро кӕлдженис. Афтӕ каба. Къухӕй мӕлӕттӕ. Атанагӕй кӕнӕм, цӕмӕй дӕр бирӕ дӕр ма фӕуа, ма ма скӕна. Ныр кӕн ме дӕ къухӕй слӕгъз Куыд ӕнцон исчи ахуаразуӕд ацы тӕвд пецы цур архайын, бӕргӕ фӕлӕ сахуырӕн зоген кӕнын. Афтӕ уал бауадзӕм 5 минут, ста ахӕстонмӕ. Мигӕнӕн ма ныхсон. Бирӕтӕ куы фӕразынч, уӕд сӕ мигӕнӕнтӕ ӕхсодӕй ныууазынч, ма сын байзаг вӕййы, раг ӕви сцъупп вӕййы мигӕнӕнтӕй. Ма афтӕ гӕнӕн нӕй. Хъуамӕ сӕ куыд архайай, афтӕ сӕ ӕхсай. Ма ды сыгъдӕг уй. Зыкка саразӕм, шалмӕ пешафтид кӕн уӕдмӕ. Куыд кӕсын, афтӕ ма хорз стыр цыхт у. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн бирӕ фос дарут. Сыппар хъуг мӕн ис, ӕви сыппар хъугӕй сыгъд у. Хӕрзад цыхт у. Ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр рауайдзӕн ивазаг дзыкка. Инӕй къухӕй сцъӕлтӕ кӕны. Нӕ, мӕн офтӕст, ой, ӕстӕвдӕнтӕ скӕн. Уазӕг, дам, куы фӕуай, уӕд хъӕуты уӕддӕр арӕх ницы вӕййы. Херын мохмӕ магазин нӕй, базар нӕм ӕввахс нӕй. Мӕнӕ тагъд хӕринаг кӕуей у. Гыццыл кӕн дунджы кур кӕнын. Ага дунер кӕн, гыццыл кӕн апа. Все. Мӕ хаугам гыццыл сах. Айрын дӕ сӕхтытӕ хау ныккӕн. Рохасса. Рахастам, мӕ ага кӕнӕм цусканы. Цускасӕн кӕнӕм. Ин хай хума бодуно. Сабуга ябокан. Рашит мидама. Рашит мидама. Хъӕуты цӕрджытӕ уӕлдай уазӕгуарзон сты, ӕмӕ нын иннӕ сыхӕгтӕ не рбацыд куы базыдтой, уӕд нӕ фысымтӕм тымбыл кӕнын райдыдтой. Чи нӕ гагадыргътӕй рӕвдыдта, чи та пайда кӕрдӕджытӕй. Нӕ дзыкка нӕ фӕцӕрох кодта, цалынмӕ задынмӕ кастыстӕм, фӕлӕ ницы кӕнын нӕ басыгъди, гыццыл азмӕн кӕн. Венера мын ӕрӕвдисут, уымӕн ӕмӕ дзыкка никуы кодтон, мӕн мыййаг куы нӕ рауайа. Кӕсут, кӕй йӕ сывӕрдта йӕ сӕрыл, уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сӕ цыхт дзаджджын хорзӕхст кӕй у, уый. Слӕгъзӕй кӕн рохофӕлидӕр. Атӕнӕгӕй кӕнӕм, цӕмӕй нын рӕсугъд рауайа. Кӕрду. Нӕ дзыккайодӕй фенӕм. Куыд хӕрзад у. Ахӕм адджын дзыкка мӕ царды никуы бахордтон. Хӕрзад. Бузныг дын, Венера. Нӕ задын цӕттӕ у. Цӕттӕ у. Цӕттӕ у, тынг вкусно. Кӕсут нӕ телекӕсджытӕ, нӕ фысымы фӕрцы мӕнӕ ахӕм рӕсугъд дзаджджын задын рауади. Кӕд гӕнӕн и мохдарӕй одӕй фенӕм. Фенӕм, ма ныртӕккӕ сорвнытъыссӕмом. Ёста, ома сорво. Фӕлӕ лӕмбынаты ссорӕм. Йӕ бынат кӕм уыдзӕни? Кӕд чидӕр цорв нӕ уарзы, уӕд дзы ма бахӕрӕд. Махӕн фылдӕр басойдзӕн. Ӕхстай дӕр ма? Фӕвӕрджы. Йӕ уидгуытӕ дӕр сӕттӕ хъавджын. Венерацдӕр мӕм афтӕ кӕсы, мӕнӕ дзыкка кӕронӕй цыма хӕрд у. Цыма чи уыди, Саша, ды та уыдтӕ? Мӕн ӕддӕмӕ хохы системидӕм чидӕр февнӕлдта. Ӕвӕццӕгӕн, мах зонын хохы системӕ. Дзыкка ма чидӕр байвӕрст. Нӕ дзыкка сцӕттӕ ис, задын рафахти райстам ӕрпицӕй ӕмӕ ныртӕккӕ та скӕнӕм нартхоры дзултӕ. Бирӕтӕ нартхоры ссадыл цард фӕкӕнынц, мӕ сымах кӕнут? Мӕнӕ сметана ныккӕнджыстӕм мӕ сыгъд. Сыгъдыл фӕккойы уӕд уый сӕрнӕ. Дзӕбӕхӕй сызмӕнт. Дзӕбӕхӕй сызмӕнт. Мын схӕццӕ кӕн. Сметана бирӕ кӕнын хъӕуы. Кай лозбахыз дӕр уат. Ай можно дыууӕ къухӕй скӕнын? Можно. Сарозай дыууӕ къухӕй дыууӕ Ма дыууӕ къухӕй. Дыууӕ къухӕй скӕнын мӕнмӕ иу къухӕй нӕ тых кӕнын. Джаджджын да иорзыдолшы да. Roștere niuldar fink mas bodam vartar takarşina okuvam. Шамостырджи фӕзӕхстӕм. Шамостырджи хускар мӕнӕ хускӕнӕгӕт. Нӕ фыдӕлтӕ дӕр куывтой Шамостырджи ӕмӕ сын ӕххуыс кодта, махӕн дӕр хускӕнӕг шоу шоу зӕгъӕд.